Жақын ақпаратнармен қарай жалғастырайық. Лондон көшелерінде Бенкси лақабатымен танымал суретшінің туындылары алыстан мен мұндалап тұр. Қылғалам шебері түрлі тақырыпта сурет салып, оны әлеуметтік желіге жариялайды. Мәселен, зообақтағы қабырғаға салынған алып горилланың суреті алыстан шын мақұлыққа ұқсайды. Тағы бір картинасында әлемдегі қақтығыстарды бейнелеген суретшінің туындылары зор сұранысқа ие. Білетіндер оның көз тартар картиналарын туристер құрғыр ақшаға бағалап сатып алатынын айтады.